Ok, tá mé anseo taobh amuigh de Chultúrlann le Brian Mullen as BBC Blas. Bhuel Brian, an bhfuil tú ag baint sult as Lá na Ceoil, Cathair Ceoil 2014? Go hiontach, tá sé ar fad ar fud na cathrach. Bhí mé ag siúl thart ansin ag na hardáin éagsúla agus tá an-éagsúlacht ceoil ann agus an-chraic agus buíochas le Dia tá an aimsir go breá. Sin é, tháinig an ghrian amach ar maidin thuas i Grianán. Agus tá mé ag cur ceist ar achan duine anois, cad é an gig is fearr a bhí ann i mbliana ón Fleá go dtí an lá inniu? Bhuel, ar ndóigh an Fleá an rud is mó a bhí ann agus bhain mé féin an-sult as sin ó thús an rud a bhí sé, bhí rud beag fearthainn ann ar an chéad lá, ina dhiaidh sin bhí sé galánta, thiocfadh leat a bheith ar an Riviera an tseachtain ina dhiaidh sin agus ceol in achan choirnéal agus daoine nach bhfaca mé le bliantaí fada iad ag gabháil ceoil agus go dtí an Mháirt i ndiaidh na Fleidhe bhí mo laethanta lán le ceol. Bhí, tá ceol ar na sráid achan lá anois. Agus do bharúil féin, cad é a bhí an gig is fearr sa Chultúrlann anseo i mbliana? B'fhéidir an ceann a bhí ann ar na mallaibh le Julie Fowlis. Ceoltóir iontach, guth galánta aici agus maith ar na gléasanna uirlise chomh maith. Agus an buíon cheoil, bhí siad ag tabhairt tionlacan daoithe, ní raibh siad ag teacht trasna uirthi, lig siad, thug siad an spás daoithe a bheith ag ceol agus le guth mar sin ba mhaith an rud sin. Bhuel, ag caint faoi ghuthanna, is é seo an cathair atá lán le ceoltóirí agus is ceoltóir tú féin fosta. Tá mé ag cur ceist ar achan duine ar an tsráid inniu, an féidir leat cúpla líne as amhrán a thabhairt dúinn? Cinnte. Ó, an dtig leat? Ó, iontach ar fad, ok. Lean ar aghaidh leat mar sin de. Cá raibh tú ar foghlaí a bhuachaillín ó? Cá raibh tú ar foghlaí a phlúr na bhfear óg? Bhí mé ag fiachadh sa pholl cóirí mo leabaidh. Tá mé tinn fá mo chroí agus caithfidh mé luí. Cad a d'ith tú do do dhinnéar, a bhuachaillín ó? Cad a d'ith tú do do dhinnéar, a phlúr na bhfear óg? D'ith mé inné feoil agus nimh inti, cóirigh mo leabaidh. Tá mé tinn fá mo chroí agus caithfidh mé luí. Ó, go hiomlán galánta ar fad. Go raibh Chuaigh míle mé maith fríd agat. na foclaí ansin but sure. Ah, sin i gceart, sin i gceart. Ok, ceist aisteach anois. Dá mbeadh doire mar ghléas ceoil, cén ceann a bheadh ann? Bhuel, sílimse gur guth a bheadh ann. Níl a fhios agam. Síleann daoine, í, smaoitíonn daoine ar an ghuth mar ghléas ceoil, ach sin gléas ceoil bunúsach an guth. Sin an rud a chuir tús le achan rud agus i nDoire, sin an rud is láidre atá againne. Bhuel, seachas an feadóg seinnte, sin an t-aon ghléas atá agam féin, so aontaím leat go hiomlán ansin. Caithfidh mé, tá mé ag iarraidh ar daoine a rá istigh sa, sa ceamara ansin, Doire Cathair Ceoil. Sin é go díreach. Doire Cathair Ceoil, isteach ansin le do thoil. Doire Cathair Ceoil.